legge antiterrurista, è cusì, hè tripputu, hè barbutu, hè antipaticu è tuttu l'hè permessu perchè hè antiterrurista. I Corsi i cunnosce bè perchè quì hà arrestatu à tuttu u mondu. Ùn a sapete micca, ma ci sò pienu di vechje inchieste chì ùn sò mai chjose. Tiens, aujourd'hui, je vais me faire des cornes. Per pudè di tantu in tantu piscià a ghjente. Alors, Roger, tiens-toi prêt, on va se faire une rafle. Cusì mantene a pressione. On va terroriser les terroristes. Sò decine è decine à esse stati arrestati per nunda è ellu hè cuntentu. Tutti sò stati pisciati è l'ADN pigliatu. U ghjudice antiterrurista, ciò chì li piace u più hè quand'è e porte sò sbundate à 5 ore di mane. Monsieur Crescini ? Ma certe volte si sbaglia. Ci n'hè ch'anu dettu ch'ellu veghje, l'hà arrestati. Ci n'hè ch'anu dettu ch'ellu s'assumigliava à Pinochet, l'hà arrestati dinù. U ministru li face cunfidenza. Chef, chef, j'ai trouvé un accessoire terroriste. Perchè in Corsica ci vole à mustrà quale hè u patrone. È in Parigi face ancu ellu in l'emissione di Télé. L'omi pulitichi corsi, elli, ùn si sentenu micca. È cusì u ghjudice antiterrurista arresta tuttu u mondu, piscia tuttu u mondu, piglia l'ADN, ma ùn trova mai nunda. È durante stu tempu i mafiosi, elli, a si scialanu.